Du, sag einmal, was soll denn des? Ja, des is mei Unterhemd, kennst des doch. Ja, des schon, aber dass ma e Unterhemd im Kühlschrank aufbewahrt und aa noch Salami damit eiwickelt, na, des is ma nei. Des war e Tipp aus em Internet. Weil wenn ma d'Wäsch, bevor ma's anzieht, in Kühlschrank nei tut, dann hat des einen sehr angenehmen und kühlenden Effekt. Und was is des mit der Salami? Ja, des hab ich wieder selber rausgefunden, weil des hat den angenehmen Nebeneffekt, dass ich nachher stundenlang nach derer guten Pfeffersalami riech. Aha. Weißt was? Des mach ich jetzt, ha? Ich häng mein BH in Kühlschrank nei. Ja, wenn des so schön kühlt, ja, dann sin die frischen Melonen aa mal so richtig aufgeraumt. Weil die nehmen im Kühlschrank sowieso schon so viel Platz weg. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.